Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja lana ta'afizaban Imam Al-Bukhari. Al-Imamu wong kang dadi Imam Al-Bukhari, Imam Bukhari. Fi sahihi dalam sahih Imam Bukhari an Ibnu Abbas riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Tulisan itu anhu double. Radhiyallahu anhuma Abdullah dan Abbas. Anhu saking kanjeng Nabi, an Ibnu Abbas anhu saking kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Annahu satune kanjeng Nabi kuda kala dawuh sapa Nabi. Dawuh inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Inna ahaqqa ma satune luweh hak perkara. Luwih bener-bener itu hak-hake perkara akhadtum kang ngalap sira kabeh alaihi ing atase ma ngalap ajron ing upah atau ganjaran upah iku kitabullahi kitab Allah Ta'ala. Ini hadisnya termasuk sing nggo dalil. Nek mulang ngaji kena diopahi. Kena diopahi. Ya Imam Nawawi termasuk di antaranya hadis ini. Tidak mulang ngaji terus secara orang kampung biyen kan apa kemisan bosol kemisan istilah atau kumbian kemisan tidak kemis itu kemis sing ngaji Quran sing kemis ngaji nggo duit nggo tuku lengo apa kan dulu waktu itu kan masih lampu minyak bahasanya kemis kemisan duit kira 200 itu minyak. Jadi di antaranya dalil ini mengulang Quran kena jaluk upah. Wa qaulul amwati sing gelem. Wa qaulul amwati wa qaulul amwati lan anane pira-pira mati ku ya azabuna den siksa sapa amwat fi kuburihim dalam kubure amwat. Wa ta'allamuna lam padha tombo loro merasa sakit alimah dari Hamzah sebagai alim loro. Tombo loro merasa sakit sebab amat min su'i a'mali akribaihim saking olone pira-pira amale kerabate amwat. Dia menerima perlakuan buruk di kubur karena perlakuan kerabatnya al-ahya'i pira-pira kang urip.
Kemarin itu yu'adzabul mar'u bibukai ahlihim. Wa yantafi'una lan nyalap manfaat sapa amwat. Bima kan perkara yustihi kang ngaturake ing mah. Al ahya'u sapa pira-pira wong kang urip. Diaturake ilaihim maring amwat, maring pira-pira mati. Elek yo iso ana dampak eleke rupa siksa, eleke sing urip. Apik yo iso entuk dampak manfaate saka perlakuan sing urip. Yen tafiuna oh kita di khobar kono. Ini di khobar saka kaunul amwat. Wa kaunul anwati utawi anane pira-pira wong mati. Yu'adzabuna khabari kana kaun khabari kana masdar kaun. Tapi kaun itu jadi mubtada. Khabari ya syai'un karin. Wa kaunul amwati dan seterusnya iku syai'un suwiji-wiji. Hanya adanya orang mati yang disiksa karena perlakuan buruk dari kerabatnya yang hidup. Demikian pula orang mati yang mendapat manfaat karena pemberian dari orang yang hidup. Iku syai'un suwiji-wiji. Layak kang ora teko alaihi ing atase syai' apa al-hasru ringkes minal ahadisi saking biro-biro hadis wal athari lan biro-biro athar dawe para sahabat utawa para ulama anis salafi saking ulama salaf. Artinya dalil-dalil yang menyatakan hal di atas tidak bisa diringkas, maksudnya saking akeh. Layak di alaihil hasru minal ahadis karena banyak. Zakaran utur zakaran utur ba'dun ing setengah sebagian min dalika saking ngono ahadis. Min dalika saking ngono ahadis sapa sing nutur Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir fi tafsiri surat Ar-Rum dalam nafsiri surah Ar-Rum inda qoulihi nalikane gawe Allah wa innaka la tusmi'ul mauta. Ora dulu ya. Fa innaka mengko temene sira iku la tusmi'u kita Nabi. La tusmi'u ora bisa aweh ngrungu sira al mauta ing pira-pira wong mati. Secara umum kebanyakan penafsiran ayat ini ayat bukan orang mati asli ya, maksudnya wong-wong orang-orang yang tertutup mata hatinya. Kowe kira iso ngandani wong-wong mati, ra iso aweh ngrungu, ra iso ngandani. Jadi kalau mereka sudah tertutup hatinya, omongan ya ora masuk. Coba dilihat di tafsirnya surah Ar-Rum. Rabi'an kaping 4 yang keempat al-qiraatu iku qiraah maca Quran alal amwati diwacake utawi macake Quran alal amwati nglepang sing pira-pira mati amara iku perintah biha kelawan qiraah sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqat akhraja mung ketemu ngetokake sapa Imam Ahmad al-Imam wong kang dadi Imam Ahmad rupanya Imam Ahmad ngetokake Imam Ahmad fi musnadin dalam kitab Musnad Ahmad wa Abu Dawud lan wa akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa sahahahu lan nyohehake sapa Ibnu Hibban ing hadis terakhir subhanallah. Fa'il sofahahu karena bentuk mufrad bukan
Wa sahhahu sahhahu berarti mulai Abu Dawud. Mulai dari ini bentuk mufrad dari sahhahu dan nyahihake sapa Ibnu Hibban ing hadis anhu saking kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Innahu sakjane Nabi ku kala dawuh sapa Nabi rupane dawuh iqra'u yasin ala mautakum. Iqra'u padha maca sira kabeh yasin ing surah yasin macaake ala mautakum ing atase wong-wong mati sira kabeh. Mauta jamak mayit. Ada yang mengatakan wong kang arep mati sira kabeh. Jadi ada dua pemaknaan. Ono sing maknane sudah meninggal atau maknane menjelang meninggal itu sekarat mati. Qala Imam Nawawi rahimahullah taala fi dalam kitab Imam Nawawi Al-Adhkari rupane kitab Adhkar dawake ma ing dawuh nasuhu kang utai nasema keterangannya ma penjelasannya ma iku qala dawuh sepal ulama para ulama minal muhaddisin saking beberapa ahli hadis wal fuqaha ilmu beberapa ahli fikih wa ghairihim dan liyane muhaddisin dan fuqaha dawuh ulama ya juzu wenang boleh wa yustahabu dan den surake dianjurkan apa al amalu nglakoni fil fadhaili dalam biro-biro amal-amal utama, amal-amal keutamaan. Ini bukan hukum, tapi amal-amal yang menuju kebaikan keutamaan. Wa targhibilan kang nyenengake. Amal-amal yang mendorong amal baik, yang memberikan dorongan kebaikan. Wa targhibilan medheake, mendorong untuk menjauhi. Istilahnya fadha'il itu kira-kira amal keutamaan. Bil hadisi kena gunakake bil hadisi kan hadis ad-dhaif kang dhaif. Malam yakun selagi ora ana apa hadis iku maudhu'an, hadis maudhu' palsu. Asal tidak palsu walaupun itu dhaif boleh digunakan kalau sekedar untuk amal-amal mendorong amal-amal keutamaan, amal-amal kebaikan. Bukan hukum pokok. Qultu ucap ingsun fasukutul imami mengkote menang Imam Abi Dawud. Rupane Imam Abi Dawud menang membiaan tadaifihi saking ngarani dhaif hadis Iqra'u Yasin tadi. Antadaifi saking ngapesake to ngarani dhaif ing hadis Iqra'u Yasin. Imam Abi Dawud tidak memberikan komentar bahwa hadis itu adalah dhaif. Ketika beliau diam tidak komentar, iku ya dulu sukutul imam, iku Imam Abi Dawud, iku ya dulu nuduhake apa sukut, nuduhake ala annahu nuduhake apa sukut ala annahu ngaten sak temene hadis iku sholihun hadis soleh. Hadis bagus. Wa innahu lan sak temene hadis iku la yab udu ora adoh apa hadis ora adoh antara darajatil hasanin saking derajate hadis hasan. Hasan li ghairihi kedue liyane hadis. Tiano hadis kan ono hadis. Pokok dasar atau pertama hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Dan sahih itu dibagi macam-macam. Ada sahih li dzatihi, sing li ghairihi. Demikian pula hadis hasan. Orang hasan li dzatihi li ghairihi, hadis dhaif itu. Hadis hasan li ghairihi maksudnya hadisnya itu mungkin lemah, tetapi ada dukungan hadis lain yang bisa mengangkat posisi hadis itu sehingga namanya menjadi hadis hasan, tapi hasan li ghairihi. Hasan li ghairihi. Untuk karo bab waris. Waris kan jenengane apa?
sana. Jadi bisa jadi orang mewaris itu kadang-kadang dia dapat warisan sedikit, tapi karena posisi tertentu dia didukung oleh yang lain bisa naik posisi yang sama. Hukum dalam hadis kan begitu. Jadi maulid dhaif bisa ngangkat ke hasan karena ada dukungan hadis lain. Hadis tidak hanya satu, yang mirip-mirip itu banyak. Wa aqallu ma aja orang mengukur supaya hasan dhaif ada penjelasan. Wa aqallu ma tu'alif sidik-sidike dawuh yuqalu kan den ucapake fihi dalem ma yuqalu kan den ucapake fihi dalem ma apa sing diucapake yen annahu satune hadis iku nafiun manfaati melakukan manfaatil amali maring amal ngamalake bikan hadis iku dafiun uti aqallu ma iku dafiun nolak li'tirazil mu'taridi maring oleh nentang wong kang nentang utawa li'tirazil mu'taridi maring penentangi wong kang nentang, menolak perlawanannya orang yang melawan, yang menentang. Artinya sekecil apapun minimal aqallu ma yuqalu minimal ketika hadis itu bisa memberi manfaat di dalam pengamalannya minimal itu sudah menolak mengurangi perlawanan dari orang yang melawan. Artinya minimal kanggo alasan untuk bagi menghadapi orang yang menentang. Au ingkaril mungkiri utawa ingkare wong kang ingkar. Au ingkaril mungkiri i'tiradil mutaridi au ingkaril mungkiri to ingkare wong kang ingkar lidzalikal amali maring ngono amal. Minimal jadi minimal hadis itu hadis yang bisa memberi manfaat untuk amal. Contohnya fadhailul amal tadi. Khususan aina khususan nertemtake ingsun kelawan nertemtake tenan. Khususan ini ngira-ngira ke amin dibuat. Kalau sing biasa khususan kalau subhanahu wa ta'ala itu bentuk tasbih, bentuk maf'ul mutlak itu ngira-ngira ke amin dibuat. Usabbihu subhanallah subhanahu nyucake ingsun kelawan maha suci Allah. Khususan aina khususan. Kalimat ini cenderung biasanya ditulis masdarnya tapi tanpa menyebut amilnya. Khususan tertentu wa innahu lan oke moro-moro masdar kondi iki waktu paham buat amile buat dikira-kira. Wa innahu lan satune kelakuan iku kot jaro temen muslimaku berlaku alaihi ngatasi hadis apa amalul fuqaha'i pengamalane pira-pira ahli fikih amalul fuqaha'i amalin pira-pira ahli fikih fi kathirin dalam akeh minal amsori saking pira-pira pejajahan pira-pira wilayah amsor jama'i misra salafan amal fuqaha'i fikir salafan rupane ulama salaf wa khalafalan ulama khalaf ulama salaf ulama pendahulu khalaf penyusul belakangan khalaf ulama khalaf ada yang mengatakan salaf itu dari 400 sampai 500 tahun ke atas itu kategori ulama salaf. Misalnya 5 tahun ke sampai sekarang itu namanya ulama khalaf. Ada yang mengatakan itu. Nah, cenderung sering dibuat alasan ulama salaf karena pendahulu-pendahulu. Karena ulama salaf cenderung yang lebih mendekati kepada masa-masa
tabiin misalkan. Dan tabiin para sahabat pada Rasulullah. Sehingga sering dibuat alasan ulama salaf saja tidak mengerjakan hal-hal itu ya. Karena mereka lebih dekat kepada masa zaman sahabat. Wastaharolan masyhur apa amal. Maksud amal dengan menggunakan hadis dhaif. Asal bukan maudhu, bukan palsu. Nah, palsu jelas buatan. Yang mendasari ya pendapat para ulama. Wastaharolan masyhur apa amal bainan nasi antara para manusia. Kama qarrara kaya oleh wis netepake zalika ing mengkono istihar kemasyhuran itu. Kama qarrara kaya oleh wis netepake zalika ing mengkono istihar keterkenalan kemasyhuran di antara orang-orang para ulama mengamalkan hadis-hadis dhaif tapi bentuk fadhailul amal tadi. Sapa sing netepake Asy-Syaikh Ibnu Qayyim. Syekh Ibnu Qayyim di kitab Ruh, dalam kitab Ruh ada kitabnya sendiri, punya kitab Ibnu Ar-Ruh. Karena itu ini muridnya Ibnu Taimiyah. Jadi termasuk ya pentolannya cara Wahabi. Tapi semua sebetulnya tidak semuanya karangan ulama-ulama mereka itu terus semua bertentangan ya. Ada poin-poin tertentu memang yang bertentangan dengan ahli sunnah ya seperti kita ini. Tapi juga banyak yang sama, yang sependapat. Nah, di sini Sayyid Muhammad berani mengajukan ini karena memang seperti itu. Fi kitab Ruhkama wa keterangan saya tikang bakal teko poma. Wa ghairuhu lan liyane Syekh Ibnu Qayyim min a'immatis salafi setengah saking pira-pira ulama, pira-pira imam salaf, imam ulama salaf. Wal hadisu tayyid hadis al-dhaif kang dhaif. Al hadis tayyid al hadis al-dhaif kang dhaif iku idza jaro nalikane lumaku berlaku alaihi hadis dhaif opal amalu amal. Hadis dhaif ketika berlaku menjadi pengamalan para ulama salaf. Hadisnya kok dhaif tapi diamalkan oleh beliau-beliau mereka itu takwa itu dari qawiyah yaqwa. Dari mati qawiyah yaqwa. Takwa mongko dadi kuat apa hadis dhaif. Jadi hadisnya dhaif dan didukung oleh amal itu menjadi hadisnya terangkat, nilainya menjadi kuat. Wan tahadzulan dadi jejeg apa hadis intihar nahdoh. Wasara lan dadi apa wasara lan dadi iku lahu ketuwe hadis dhaif. Jadi apa maziyah kelebihan ala ghairihi ing atase liyane hadis dhaif. Podo-podo hadis dhaif tapi kalau para ulama dulu itu mengamalkan itu akan membuat ada kelebihan kekuatan dibanding hadis dhaif yang tidak dilakukan, yang tidak diamalkan oleh para ulama. Wa yasta'nisulan jadi aring itu merasa terhibur secara umum makna-makna artinya menjadi pembiasaan yang baik bihi kelawan amal sapa al ahlul i'tibari ahlul i'tibar ahli ngalap tulodo wan nadhari lan pengangan-angan. Artinya dengan hadis itu orang-orang yang meneliti tentang hadis itu karena ternyata diamalkan oleh para ulama maka menjadi yasta'nisu nyaman istilahnya nyaman. Oh berarti hadis itu sudah hadis tidak hanya hadis dhaif tapi meningkat semakin kuat posisinya. Wa yafrahuna wa nadhari lan angan-angan utawa ningali dalil kan. Wa yafrahuna padha bungah sapa mengkono
ahlul i'tibar. Bung ahlil amali krana amal, krana ngamalake bi kelawan hadis. Wayat tabiru lan ngalap ibarat, itibar ngalap ibarat, ngalap tetembungan. Zalika mengkono amal dialap itibar untuk dasar dakhilan ing mlebuni hadis, dakhilan ing mlebuni hadis mlebu fi dairatis sunnati ing dalem daerah ubengan wilayah sunnah an-nabawiyati kang basa kenabian. Artinya walaupun hatinya dhaif termasuk hadis yang masuk ya tetap wilayah sunnatun nabawiyah. Wala yubadiruna ora padha enggal-enggal sapa ahlul i'tibar. Tidak tergesa-gesa. Wala yubadiruna ora enggal-enggal sapa ahlul i'tibar ilal ingkari maring ngingkari. Maring ingkar awil hukmi te ngukumi terus apa kuwi bil bid'ah lah bener ya tulisannya kok bid'ah bid'ah maknanya kuali bid'ah kita tenang kok malah itu misalnya beri itu lalah bener bil bid'ah awil hukmi te ngukumi bil bid'ah ran bid'ah wa dhalalati lan sasar wal mukhalafati lan nulayani kebenaran. Ini tidak segera menvonis dengan hukum bid'ah dan seterusnya. Karena ternyata para ulama pendahulu banyak mengamalkan. Wa syawahidu hadza utawi pira-pira syahid utawa dalili nglakoni hadis dhaif. Hadza ini sini nglakoni hadis dhaif. Untai pira-pira dalile nglakoni hadis dhaif. Iku kathiratun akeh. Iku tubis sunnah dalam pira-pira kitab sunnah al-musyarrafati kang den mulyakake. Wa mimman iku setengah saking ulama, maneman ulama. Ya tani kang nemen-nemeni iktina astari. Iktanaya tadi iktinaan yang bersungguh-sungguh nemen-nemeni sapa man bihi kelawan nglakoni to amal nglakoni hadis dhaif di antara ulama yang menekuni menjalankan hadis dhaif dalam arti beliau biasa menggunakan hadis dhaif. Al-Imam Al-Hafidz Al-Imamun wong kang dadi Imam Al-Hafidz kang apal hadis At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Ono Tirmidzi, ono Tarmidzi, ono Turmudi. Sebenarnya kitab Azkar itu yang masyhur, yang paling anu Tirmidzi. Fa innahu mungkasatun Imam Tirmidzi fi kitab dalam kitab Imam Tirmidzi As-Sunani rupane kitab Sunan Tirmidzi. Kasih Roma bentuk mubalaghah. Kasih Roma akeh banget di dalam kitab beliau banyak sekali yang kudu mindah nukil sampai Imam Tirmidzi menukil ahadits ing beberapa hadis. Wa yahkumu lan ngukumi sapa Imam Tirmidzi kasih Roma akeh banget. Kene mana? Yang kulo nukil memindah sebab mate menukil mengambil mindah mengambil sebab Imam Tirmidzi ahadits saya hadis wa yahkumulan hukumi sebab Imam Tirmidzi alaiha ing atase hadis yang dinukil itu dihukumi bid'ah fi kelawan apes sumaya kulo mongko dawuh sebab Imam Tirmidzi ba'da zalika sause mengkono yahkumu. Beliau memang menyatakan hadis ini dhaif, tetapi kemudian beliau memberi keterangan wa qad amila qaumun min ahli ilmi bihadzal hadis.
Waqat amilan temen nglakoni sapa kaum min ahli ilmi saking ahli ilmu nglakoni bihadzal hadisi kelawan iki hadis. Ini hadis ini memang dhaif tetapi dijalankan oleh orang-orang ahli ilmu. Ada keterangannya. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Imam Tirmidzi fi hadisi Abi Sa'id dalam hadisi Abi Sa'id Al-Khudri fi du'ail istiftah dalam mertelaake doa istiftah. Dawuh Imam Tirmidzi fi du'ail istiftah abwa bisolati dalam pira-pira bab salat. Abwa bisolatin dalam pira-pira bab salat. Dawuh Imam Tirmidzi babu ma hadza iku babu ma utawi iki hadis iku babu ma babe perkara yuqul yaqulu kang ngucap sapa musolli yaqulu kang ngucap sapa wong kang salat indah kita salat ing dalem nalikane nyawiti salat. Kemudian beliau menyebutkan hadisnya. Dan kemudian hadis itu diberi keterangan hadis ini dhaif tetapi dilakukan oleh para orang-orang ahli ilmu. Maksudnya gitu. Ini hanya menunjukkan apa tempatnya saja di hadis Tirmidzi. Dewe kitab apa? Radwe ya. Ora iso golek. Juz 1 Sahifah 376. Sahih Tirmidzi. Sunan Tirmidzi. Wa kama qala lan kaya oleh dawuh Imam Tirmidzi fi hadisi Ali in dalam hadis Ali fi mirasil ikhwati in dalam oleh maris pira-pira dulur minal ummi saking ibu saudara dari ibu. Ada hadis dari sahabat Ali tentang warisan yang menyebutkan saudara-saudara yang dimaksud saudara bapak ibu itu dari mayit, saudara ya saudara mayit dalam bab warisan. Fi mirasil ikhwati dalam marisi pira-pira dulur mayit dari minal ummi saking saking ibu. Karena saudara itu kan yang paling kuat saudara sakik, akhun sakik, saudara dari atau ukhtun saqiqah, saudara seayah seibu, posisi tertinggi. Di bawahnya saudara seayah, saudara mayit seayah. Yang paling lemah saudara seibu. Jadi tunggal ibu bapaknya beda. Itu cenderung mestinya tidak dapat bagian. Kalau bersamaan saudara seayah seibu gandeng bersama-sama ada saudara seayah, maka saudara seayah kalah. Saudara seayah kalah. Umpamanya saudara seibu, tambah kalah meneh. Ada saudara mayit meninggalkan warisan, ada ahli warisnya di antara saudara mayit, tapi seayah dok, sama seayahnya tapi beda ibu. Ada lagi saudaranya tapi seibu beda ayah. Nah, sing seibu kalah kalau sing seayah. Carane ngono. Dalam bab waris ada ranking. Nah ini dalam hadisnya Imam Sayyidina Ali ada hadis mewariskan saudara seibu. Hadisnya dhaif. Tapi sebutnya oleh Imam Tirmidzi wal amalu teng nglakoni ala hadzal hadis ing atase iki hadis iku inda amati ahli ilmi mungguwe akeh-akeh ahli ilmu. Artinya hadis ini oleh para ahli ilmu banyak dilakukan, dipakai ya. Kitabul Faraid dalam kitab mertelake pira-pira faraid.
pira-pira bagian fardu. Faraid bagian fardu. Bab mal ya iki mertelake babe perkara. Ja akan teko poma fi mirasil ikhwati dalam mertelake marise pira-pira dulur. Dalam kitabnya sana kitab Faraid judulnya babe marisnya saudara. Dapat mewarisnya saudara. Juz 4 Sohifah 30. Halaman 30. Kama qala kaya oleh Dawud Imam Tirmidzi fi hadis Tamim Ad-Dari dalam hadis Tamim Ad-Dari fi mirasil musyriki in dalam oleh maris wong musyrik to marise wong musyrik. Alladzi rupane musyrik ya salamu kang mlebu Islam sapa musyrik mlebu Islam ala yadi rajulin ing atase tangane wong lanang, maksudnya lewat wong lanang minal muslimina saking para muslim. Annahu satamiros iku aula luwih utama. Fal hadis mengkote hadis fihi dalam mirasul musyrik. Jadi wong musyrik sing mlebu Islam lewat seseorang itu dia punya hak bisa ikut mewaris dari laki-laki yang mengislamkannya tadi. Ini belum lihat hadisnya. Apa mirasul musyrik itu nampaknya mirasul musyrik itu marisi. Dia mewaris atau dia diwarisi. Idhofah itu kan kadang agak harus dipahami kalau idhofahnya kepada maf'ul maupun kepada fa'il. Soalnya gini, kalau dibandingkan di babnya bab budak itu kalau dia dimerdekakan ada budak, kemudian misalkan si A memerdekakan budak itu maka ketika dia sudah merdeka dan kemudian ternyata misalkan dia kaya, nah kemudian ketika dia mati, dia meninggalkan warisan, itu yang mewaris, itu yang memerdekakan budak, yang memerdekakan dia bukan anaknya, keluarganya. Jadi pewarisnya itu adalah sing merdeka, sing dadekno dhek merdeka. Jadi sama bisa jadi ini orang musyrik kalau dibandingkan itu mungkin mirasi musyrikin maris wong musyrik. Jadi ada orang musyrik masuk Islam lewat seseorang, maka ketika dia mati, orang itu yang mau mengislamkan itu bisa mewaris. Nah, dimaknani mirasi musyrikin, musyrik jadi maf'ul. Tapi nek dimaknani musyrik jadi fa'il yo, dia yang mewaris pada orang yang mengislamkannya. Ini betul dulu ini hadisnya aslinya. Penjelasan seperti apa? Annahu saat miras itu musyrik. Intinya itu hadis dhaif, cuman ini wal hadis mengkote hadis fihi dalam mirasil musyrik. Wal hadis mengkote hadis fihi dalam mirasil musyrik ikut pun apes. Walakinil amalu tetapi utai nglakoni. Walakinil amalu tetapi nglakoni alaihi hadis inda ba'di ahli ilmi dalam sandingi setengah ahli ilmu. Artinya itu hadis dhaif, tetapi sebagian ahli ilmu menggunakan hadis itu. Maka hadisnya menjadi hadis soleh, hadis yang baik. Tirmidzi juz 4 halaman Sohifah 38. Wa kama qala ya oleh Imam Tirmidzi menan. Wa kama qala oleh Imam Tirmidzi fi hadis Anas bin Malik dalam hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi sholatin dalam mertelake salat alat dabbati ing atase tunggangan.
Salat di atas kendaraan. Fi ma'in dalam posisi ana banyu watinin landut. Kalau waya-waya udan. Salat njaga ning dhuwur kendaraan. Wa huwa hadis iku dhaifun apes. Nah, dhaif kami wal amalu teng nglakoni ala hazaini hadis iku inda ahli ilmi indalan mungwe ahli ilmu. Ini hadis itu dhaif tetapi dilakukan oleh para ahli ilmu. Abwab salat rupane dalam bab pira-pira salat. Bab ma dalam bab perkara jaa kantek apa ma fi salatin dalam mertelake salat alat dabat ing atase tunggangan. Di atas kendaraan, fitini dalam duduk dalam lemah wal matori lan udan. Dan dalam kondisi jeblok atau tanah jeblok wal matori dan hujan. Juz 1 Shahifah 421. Wa kama qala lan kaya oleh dawuh Imam Tirmidzi menah fi hadis Abi Hurairah dan dalam hadis Abu Hurairah fi qada'i sholati rakaatayil fajr dalam qada' salat rakaatayil fajr. Salat qobliyah subuh. Rakaatayil fajr itu qobliyah subuh. Ya, jadi dibahasakan dengan rakaatayil fajr. Bukan salat subuhnya. Salat subuhnya salat jenenge salat fajar. Salatil fajri salat subuh, tapi nak rakaatayil fajr itu qobliyah subuh. Karena qobliyah subuh itu sangat utama. Tapi bagaimana kalau dia kasep ora dilakoni di qada akhirnya. Lah qadanya ba'da tulu isyamsi sak musim metune srengenge. Ada penjelasan hadis bahwa mengkodok sholat rakaatay fajri setelah munculnya matahari, naiknya matahari. Lah wa huwa hadis ku dhaifun apes. Ning wal amalu teng nglakoni ala hadza ing atase iki hadis iku inda ba'li ahli ilmi dalam sandingi setengah ahli ilmu. Sebagian ahli ilmu menjalankan itu. Abwab sholat dalam mertelake pira-pira bab sholat. Bab umar paling dalam bab perkara jaa kantek apa ma fi i'adatiha dalam baleni sholat rakaatay fajri ba'da tulu isyamsi sause metune srengenge. Juz 1 Shahifah 433. Jadi artinya hadis itu ada dan banyak dilakukan oleh para ulama ketika mengkodok qobliyah subuh, dikodok setelah munculnya matahari. Wal hasilu te hasil dawuh. Iku anna hadzal hadisa sak temen iki hadis anna hadzal hadisa sak temen iki hadis ku sholihun patut lil amali maring den lakoni untuk maring ngelakoni bihi kelawan hadzal hadis. Hadis-hadis tadi walaupun dhaif patut untuk dilakukan wa maqbulun nan den tampa fi hadzal bab dal iki bab yakni bab fadhail wa targhib wa tarhib. Indal iki bab fadhailul a'mal mereka. Fi hadzal bab dal iki bab fadhailul a'mal amal-amal utama. Ya mau misalkan piye nek qobliyah subuh kadung kasep wis ra nyandak waktune tangi turu wis subhanallah tekan masjid wis ora nyandak qobliyah. Nah, ternyata dikodok setelah munculnya matahari menggunakan hadis itu hadisnya dhaif. Tapi para ulama menjalankan maksudnya gitu. Itu daripada ra kodok dikodok walaupun dengan cara setelah munculnya matahari. Itu jenengannya menjalankan amal utama, amal kebaikan. Walaupun landasannya hadis dhaif. Maqalan dawuh Imam Ahmad fil Musnad dalam Musnad Imam Ahmad Aidan Halim alaih. Dawuh Imam Ahmad hadatsana nyeritani ing kita sapa Abdul Mughirah. Hadatsane ceritane ingsun sapa dawuh Imam Abu Mughirah. Hadatsane ceritane ingsun sapa Sofwan. Yakni ngersake sapa Imam Mughirah
Matake Ibnu Amrin. Sofwan yakni Ibnu Amrin. Ibnu Amr. Hadasane ceritane ingsun sapa al-masyikhatu Asalnya ceritanya Yesus Palmasih waktu biro-biro guru. Ceritanya anahum saat temene masyikhah. Haduri ku pada hadir sama masyikhah. Hadir Ghazif bin al-Harisi ing Ghazif bin Haris nama orang As-Samani Ghazif bin Haris As-Samani khina stadda nalikane us banget apa syauquhu brontone Ghazif. Tapi maknanya bukan bronto sekedar bronto. Jadi maknanya syauquhu itu brontone Ghazif ing tetemu pangeran. Maknanya brontone Ghazif bin Haris ing tetemu pangeran. Artinya ketika sakaratul maut, ketika sakit menjelang kematiannya, dibahasakan dengan syauquhu brontone Ghazif ing ketemu pangeran. Orang-orang baik itu ketika mati malah beliau senang karena akan bertemu Allah, bertemu rahmat Allah. Faqala mengko ngucap sapa si Ghazif bin Harith. Hal minkum ahadun yaqra'u Yasin, hal minkum ana iku saking sira kabeh ahadun te wong suci. Adakah di antara kalian seseorang yaqra'u kang maca sapa ahad Yasin ing surah Yasin? Apa ana sing gelem maca Yasin ya? Qala dawu sapa rawi. Qala dawu faqara'aha mongko maca ing Yasin sapa Shalih bin Shuraih, Shalih bin Shuraih As-Sukuni. Shalih bin Shuraih As-Sukuni. Palamma balagha mengkenalkan tumeka sapa saleh. Tumeka arba'ina ing 40 ayat. Ketika sudah sampai 40 ayat, kubidu mongko sedo meninggal. Mana sedin jabut kubidu. Wafat sapa si Ghazif bin Haris. Ola lagi diwaca ping 40 tekan 40 ayat sudah meninggal. Pokoknya mengko dawuh sapa rawi ini. Baganu mengkono sapa ashabu Ghazif. Pira-pira kancane Ghazif yang membaca yang datang tadi. Yaqulu ning padha ngucap sapa ashab. Biasanya namanya ashab itu kan bisa ashabu Syafi'i, ashabu Malik. Itu maksudnya ya santri-santri ini. Biasanya dibahasakan dengan teman-teman Imam Syafi'i, maksudnya ya santri-santrinya Imam Syafi'i. Pakanu mengkono semua ashab itu yaquluna padha ngucap sapa ashab ngucape idza quri'at nalikane den waca apa surah Yasin. Yakni ngersakake sapa rawi Yasin ing surah Yasin. Ketika surah Yasin itu diwacano ala mayit ing ngasih mayit khuffifa mongko den entengake sapa anhu mayit biha sebab surah Yasin. Jadi bahasa dendengnya ada yang mengartikan ulama itu wong nek loro kondisi sudah bena ya antara yang mati bablas angin ini apa waras itu diwaca Yasin menjadi apa ringan ngono nek yang mati ya cepet mati nah artinya sebagai pangeran
Tapi nak diparingi waras yo ndang waras. Artinya harus segera pulih ya, tidak dalam kondisi ketegangan dulu. Dulu saya pernah itu, ada orang cerita seorang kiai dari Rembang. Dia cerita, waktu saya pas kuliah, desa saya itu cerita, orang wong yang ada sakitnya sudah parah. Terus diwacana surat Yasin. Jadi dia kondisinya parah setengah, kayak mati suri, piye. Jadi sisi karuan sisan mati ini, apa terus iso misalkan mati suri kan cara ngobati ya pangalan biasanya tujuh wae. Nah itu diwacana surat Yasin. Masalah itu tidak lama itu ternyata melek meneh. Cara wonge waras tambah ketok alas. Ya terus dicerita, wah cerita mengalami sesuatu gini. Nah itu intinya mau itu mau cari surat Yasin ini nak cara wong lek ndang mati, cara terus ndang apa ketok apike yo dadi apik meneh. Khufifa. Ada khufifa anhu Yasin ya. Nah di makna ini berarti Yasin ini mau diwaca kanggo wong sing sakaratul maut. Ora Iqra'u Yasin ala mautakum di makna ini ingatasi wong sing arep mati. Ora masih mati, tapi juga ada yang mengatakan wong sing sudah mati. Bab mauta itu atau mengatakan jama'i maitun. Kita guna ayat Quran kayak innakum mayitun wa innahum mayitun. Kamu akan mati dan mereka pun akan mati. Tapi ada yang mengatakan nak mauta itu jama'i mayitun bukan tasdid. Di Quran kan innahum mayitun wa innakum mayitun. Mayit itu ada yang mengatakan dengan tasdid. Itu akan orang yang akan mati. Tapi kalau yang tanpa tasdid maitun itu sudah mati. Lah mauta itu jama'i maitun yang tanpa tasdid. Ada ulama yang memberikan penjelasan begitu. Sehingga maknanya iqra'u mautakum berarti bacakanlah surat Yasin pada orang-orang yang sudah mati, bukan akan mati. Tapi juga ada yang mengatakan yang akan mati seperti ini. Ini di antaranya. Tapi ada nanti di sini juga ada yang sudah mati. Wa asnadahu lan nyendekake ngisnatake menyandarkan ing hadis qiraatu Yasin, hadis maca Yasin. Mengisnatkan sapa sahibu musnadil firdaus wong kang anduweni musnad al firdaus. Kitab musnad al firdaus. Disandarkan hadis itu ila Abi Darda maring sahabat Abi Darda. Bilafzi dengan menggunakan lafaz, menggunakan kalimah ma mim mayyitin wa maitin tuqra'u kang den waca indahum dalam sandingi mayit apa Yasin surah Yasin. Mayyitin yang ya tasdid orang yang menjelang kematian sakaratul maut ketika dibacakan di sisinya surat Yasin mamidan illa iku illa hawana angin ngentengake Allahu subhanahu azza wa jal alaihi ngasi mayit dadi ngentengake sapa sing wong sing mati diwacana surat Yasin diendengnya pangeran. Bisa nanya apa ya Allah alam kabeh. Ola dhewe sapa Muhibbuddin At-Tabari Imam Muhibbuddin At-Tabari Muntabari. Al-muradu utai kang den karepake al-mayyita. Ing mayit. Mami mayitin ayat hadis itu. Menurut Imam Tabari, alladzi iku wong faraqathu kang musmisai ing wong utawa ing lali apa ruhuhu ruwe lali.
Imam Tabari mengartikan ini mamim maitin berarti wong sing wis mati. Wong sing wis mati diwacana surah Yasin diendengake pangeran. Bukan orang yang sakaratul maut, tapi yang sudah mati karena faraqathu ruhuhu. Wa hamluhu tawi nanggungake hadis. Utawa nanggungake lafaz maitun, mayit. Alal muhtadiri ing atase wong kang sekarat pati. Masih maknani mayit dimaknani wong sing sekarat pati iku qaulun ucapan bila dalilin kelawan tanpa dalil. Imam Muhammad jadi Syekh Muhammad ini menunjukkan bahwa ma mim maitin tuqra'in dawu yasin ila hawan Allah adalah wong sing wis mati. Nak wong sing sekarat iku ora ono dalile. Menurut ini Imam Tabari. Wa akhrajalan ngetake sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban fi sahih dalam sahih Ibnu Hibban an Jundub bin Abdillah saking Jundub bin Abdillah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jundub qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Baqarah tu te surah Baqarah iku sinamul Qur'ani dadi punjungane Al-Quran, jadi tempat tertinggi dalam Al-Quran, panggonan dhuwur, sinam, panggonan dhuwur, wa zarwatuhu lan darwa itu nisbat kaya unta, punuke unta, punuke padha wae. Panggonan yang tinggi. Jadi unta ana punuke panggonan yang paling dhuwur ning awake unta nek ngadeg ngono wae. Wa darwatu lan punuke Al-Qur'an. Nisbat hewan punuk. Maksud punuk Al-Qur'an yang posisi tinggi dalam Al-Qur'an. Nazalat tumurun ma'a kulli ayatin sartane saben-saben ayat minha saking Baqarah. Ini kita perlu cara istilahnya Pak. Memahami, membaca sejarah-sejarah turunnya ayat supaya lebih kita kadang terus ada rasa pengagungannya itu rasa moco-moco, tapi kita kadang-kadang kan sebagai orang-orang awam-awam yang seorang rasa dia mengagungkan Al-Quran itu. Al-Quran itu ketika turun itu luar biasa seperti ini. Nazalat tumurun ma'akuli ayatin saking sartane saben-saben ayat minha saking surat Baqarah apa sing tumurun sama nuna 80 apane malakan malaikat. Setiap ayat malaikat 80 yang mengiringi setiap ayat surat Baqarah. Wastahrajat lan amrih metu wa tahrajat nameh metu apa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dawuh ayat la ilaha Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ini ayat kursi ayat kursi min tahtil arsy saking ngisor aras. Bahwa salat mongko tumeka apa al ayat ini ayat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum tumeka biha kelawan mengkono surah Baqarah gandeng surah Baqarah. La wa yasin ta surah Yasin iku qalbul Qur'ani dadi atine Al-Qur'an. Punjere Al-Qur'an. Surah Yasin. Layak peruha mana darane pendino maca Yasin terus malah Al-Qur'an sing rusak justru likur. Ngatek rupane ireng kabeh
Bolak-balik diwaca liyane si apik-apik kertase sing pas Yasin mesti paling amok dhewe. Nek ndelok Quran ngene sarean-sarean kuburan-kuburan paling kan sing paling lonyot kertas yang surah Yasin. Ya ora apa-apa memang Yasin. Kenapa? Karena Yasin memang disebut dengan qalbul Quran. Ya maksudnya senajan Yasin ya liyane diwaca. Wis tahun iki ta mimbiro. Ping-pira Yasin. Yasin tak. Wa Yasin iku qalbul Quran, qalbul Quran la yaqruha kang ora maca ing surah Yasin sapa rajulun wong suci. Yuridu kang ngarepake sapa rajul Allah ing Allah taala ate murih ridho Allah wa darul akhirata lan disa akhirat. Siapa orang yang membaca surat Yasin dan mengharapkan ridho Allah dan akhirat illa ghafara angin ngapura sapa Allah lahu maring rajul. Wa qara'uha ala mautakum hadis. Wa qara'uha lan maca sira kabeh ing Yasin ala mautakum men Tabari tadi berarti ala mautakum ing atase pira-pira wong mati sira kabeh. Artinya bacakanlah Yasin pada orang-orang mati dari keluarga kalian. Aku ulama wallahu a'lam.